El a bay tremendamente bon. Nos ta contento pa ta aki nan. Awe nos tin e chance pa presencia y convivi e acto protocolario di Hulanda, di Korps Politiespelen. El a bay sumamente great, cuminsando cu un momento hopi ameno y parti religioso den misa di Rijksmuseum na Amsterdam. Sigui pa un tremendo marcha pa Rijksmuseum mes. Y awor aki nos ta pa tuma lunch y pa bay disfruta un rato di arte cu Hulanda tin pa ofrece, cu ta conoci mundialmente. Mi ta kere cu esey semper un parti importante pa asina nos tin momento cu nos ta bin eigenlijk hunto pa e deporte, no? Pero semper en cuando ta bunita pa tin e momento nan plechtig tambe, den presencia di korpsleiding di Hulanda y tambe di demas islanan. Ta un luga, un momento hopi special y sigur sigur uno once in a lifetime. Ja, parti di programa ta cu scol di trabou di polis, bo mester adapta, no? Anto, locual ta paso bibiata cu tin un programa, pero no tur cos ta bay manera cu nos kier. Sin embargo, anto aki cu e programa ta bayendo hopi bon. Coleganan ta sa di disfruta tambe di Hulanda den e momento nan aki. Dus e un combinacion cu ta bayendo hopi bon y cu e delegacion di Hulanda ta haciendo un tremendo trabou cu ne. Correcto. E programa di awe ta pa awor cu merdia disfruta un rato di arte nan cu Hulanda tin pa ofrece mundialmente. Ta un honor pa nos aki nan, pasobra no tur hende por logra yega aki nan pa wak arte nan aki desplega asina aki. Dus sigur sigur nos ta honra p'esey. Y awe nochi tambe nos lo tin evento di gala. Dus echt awe ta dia formal di full evento y asina. Na Aruba keto bay ta bayendo cu e spirito di competencia. Nos ta segundo luga aki den volley, pero nos tin cu duna tur un chance tambe, no? Bon, sabi, so nos bin awor aki, nos bin pa raspa tur e prome luga nan. KPA, KPC, KPCN, Suriname y Hulanda tin hopi smaak, hopi animo. E ambiente ta tremendo, e hospedahe ta unico y nos tur ta cla pa competi y bataya, pero Aruba ta cla pa gana. E hermandad ta hopi halto, tur hende ta bezig ta mingle, conociendo cara nan nobo, continuamente den connection, no solamente den pair of gana, pero het gewoon sharing cu otro tambe conexion. So esaki ta conexion cu ta wordo crea awor aki, cu ta last a lifetime. Dus ta hopi importante pa nos keda mantene evento nan asina aki y cu nos sigui dilanti asina aki tambe, hibando tur e cuerpo nan dilanti.